Dari, thufi, Punjabi, iíno asé, fúañti fúañti íbattún Kuranor elómo asé. Hé, enot dóile añára íbaré alem hoiyúm. Ab ehón alem hoiyúm de, híbaré moloi hoóñtte hoiyúm, abar Kuranor elóm asé, kintu Kuranor elóm tái baade amol goróiya adde nogoróiya alem. Ze ulamaye keram ólore Allaye muhábbot goré, Allah hoódde tui añár loi naformani gorór, zuwa kélós, gaza hós, mod hós, zena gorós, ziín goríbi gor, iín beggún Allah goródde, añáre goillé yián aññí bordac gorír, toré aññí kessú nogorír. Sára rait guná gorí baade yó binna fozorot aññí toré borabor nasta hábair, golar mazé atkai félai, mariyó nofélair. Añáre goillé iín aññí bordac goríyum, kintu aññí muhábbot gorí de ulamaye keram ól, taráre zodi larós, taráre zodi ehanot gorós, tóile aññí honódin ar bordac nogoijjúm, tor loiyóre aññí zuddór elan gorílam. Ulamaye keram ólor ehanotot zará lame, ulamaye keram ólor muhálofotir mazé zará mate, ulamaye keram ólor ehanot gorí gorí zará olfo kessú manúic ólor hórabi deki dekáiyore, am ulamaye keram ólor ehanot zará goré, nobir wares ólore, muháddisine keram ólore, oboicói hotá yián loi buzá zadde tar cáhos ká óiye, edúkkun asé lak lak manúic, kuthi kuthi manúic, edúnottún cáhos noór. Héçe bútottu ekzonottú, duizonottú, fañszonottú ká óiye. Dari, thufi, Punjabi, iíno asé, fúañti fúañti íbattún Kuranor elómo asé. Hé, enot dóile añára íbaré alem hoiyúm. Ab ehón alem hoiyúm de, híbaré moloi hoóñtte hoiyúm, zeétte néki íbaye fáseki ham nogoré, zeétte néki íbaye kobira guná nogoré, zeétte néki íbaye hórabi ham nogoré, híbaye coriyot mutabek solé, Allah wala ham íbaye goré, hé enot dóile éette hoiyúm de moloi. Forok óiye né ya? Nobuzór falla. Onoráre tinnán hotá hoiyí. Dari, thufi, Punjabi, iín asé en hoilé íbar nam ki no? Namate. Endilla óile tó añáráttu Mudi, Mudi asé dé, Indiyar Mudi, íbaré añáráttu moloi Mudi sáb hoó foribó. Kiyá, íbattú dari asé né? Namator ká? Dari asé. Punjabi ká? Sát gat diyé dé honódin deikkó né? Punjabi asé. Mazé mazé thufiyó matát de. Mazé mazé thufiyó matát de. Íba ki musolman né? Moloi baade musolman uddá no. Tóile íbaré ki añára moloi sáb hoi faijjúm? Hé, moloi sáb hoi faijjúm. Hoóñtte alem hoi faijjúm, hoóñtte matát thufi asé, dari asé, Punjabi asé, jubba asé, fouri asé. Híbaré añára alem hoiyúm hoóñtte, zeétte íbattú Kuranor elóm táke. Tóile íbaré hoiyúm de alem. Aijjó añára íbaré uddá moloi nohoiyúm. Kuranor elóm zane, hádisor elóm zane, Arobir mazé hotá hoóde, mani Arobi olaye Saudi Arobiya hoó fán. Endilla Arobi zanoiya. Hé, enot dóile añára íbaré hoiyúm de cúdu alem. Aijjó íbaré añára moloi sáb hoi nofarir. Hoóñtte hoiyúm moloi sáb? Zeétte néki híbar bútore amol asé, Allah wala óiye, híba coriyot mutabek solé, guná ham, fáseki ham, kobira guná zahér bahér nogoré, hé enot dóile añára íbaré hoiyúm de moloi sáb. Ar noóile Kuranor elóm asé, amol nogoré, íbaré hoiyúm de alem sáb. Eéne dari thufi Punjabi en hoilé íbaré moloi sábó nohoibó, alem sábó nohoibó. Kiyá, íbattú elóm nái. Tin kisím óiye né? Ya eddúr ót gorí faijjó toó, ela aiyó. Zibá alem asé, moloi sáb asé, Punjabi ola, dari ola, thufi ola, elóm nái, íbar hotá bad, íbar hotá fore aibó de. Cúdu alem ar moloi sáb, alem adde moloi sáb, itarár fozilot, itarár boyan, itaráre Allah pakor nozdik itarár dam hoddúr. Íba dami boinné. Hoódde huzur amol nái de íbayé dami boinné néki? Ó, íbayé dami. One hoódde ki, añárár farat uggúa dhoóñr moloi sáb asé, fonnát bicí barik, kintu besara theblet sodori goré. Kintu besara ek bollokor mazé uggúa uggúa bou sairgúa zenar mazé salu asé. Córaroti duniyar gín beggún goré. Tóile híbar fozilot asé? Ó, híbar fozilot asé. Kiyá? Íbar fozilot ká asé, íba elóm ola de tolla. Amol no táileyó ki asé? Elómman asé. Elómor tobkagán alok. Amol asé dé ar elómo asé dé, íbar tobka alok. Aññí yián buzáito saidde onoráre. Elóm asé mutamuti, amol notók, tarforeyó íbar dam asé. Tóile yá zibá fozilot boyan goijjúm, híba cúdu Kuranor elóm asé, íba amol gorí ók, nogorí ók. Kuranor elóm asé cúdu, íbar dam hoddúr yián hoiddé. Asóle íba dami boinné dé noó. Abdus Salam, Moloi Abdus Salam, Moloi Abdul Horim, Moloi Zokoriya, híin ká abar dami óito. Asóle ítara dami dé noó. Ítara dami loi baijjé dé, étolla dami óiye dé. Dami honnúa? Ó bái, ítara eçé nái. Dami honnúa? Kuran. Kurani elóm. Íba dami dé étolla, íbar loi baijjé dé étolla dami boinné dé. Hoódde Kurani elóm dami abar íba ki hotá? Kurani íba dé bazarot 120 thiañ di bese dé íba falla. Íbar hotá hoódde falla one. Ó, one buzódde Kuranottú Kuran 120 thiañ di kina fade íba buzzi dé añára. Añára zodi Kuran íba aiccé hontú, keéngorí aiccé dé, íba hattór hottú aiccé dé yián zaintam bóli, 120 tikka wá mone goríyore añára bedami mone nogoittám. Íba asóle añára nozaní dé hontú aiccé dé yián. Íba hontú aiccé? Abar Kuranor elóm asé, kintu Kuranor elóm tái baade amol goróiya de nogoróiya alem. Ulamaye su, ulamaye hok. Hodin bura alem asé zanoiyar bútore, ar hodin zanoiyar bútore hok alem asé. Éçe yó dini zon ek dhoilla noó. Kintu fózilotot zaiyóre, dami bointo zaiyóre, hámaka har damó asé. Beamol alem, íbar damó asé. Íba loi abbar elóm ebbe nái de íba loi yó forok. Abar elóm asé, amoló asé, elóm asé, amol nái. Ítarar mazkane yó abbar forok. Forok asé. Forok hondilla? Sura Fater, 28 nombor ayat, Allah hoór, "Innama yakhshallah min ibadihil ulama." Zibá dami, dami loi bazile bedami yó dami mone hoódde. Mesal hísabe one buzíba. Kuranor maidde, onorar elakar maidde, honíkiye zodi uggúa dami hoor findé, maiyafuainde uán sárt kine 20,000, 10,000 thiañ di, híba zodi gaattú fori zagói, otóba fúañt diyé de héntu fori zagói, fúñçe cúñçe óile, toratori sínat bazai, kualot bazai, ó Allah, gozob aibó, 10,000 thíkka hoor fori giyói de, moloi dhako, fáromor Kuran ó, ente hoóne? Hoó falla. 20 thíkka ekkán thaithung hoor, gose 20 thiañ bazarottú aní, zudam banai zette Kuranor uottú berai diyé, yíanoré zodi uran turan háile, fuainde sesaile, toratori matát baza, kualot baza, sínat baza, moloi dhako, fatiya goró, fáromor Kuran ó hoóne. Thaithung hoor, ekkán 20 thíkka thaithung hooror dam ká bari giyói? Ki loi baijjé de? Uán sárt uba baijjé de Sokinar gaa loi. Óine? Thaithung hoor yían baijjé de Kuran loi. Kuran loi bazedde óile dami boinné de tálla. Ulamaye keram ól, moloi sáb ól, ódode dami boinné de ki aiccé de tálla? Kuran loi baijjé de tálla. Kuran loi baijjé de. Añárar éçe decót táite eçé asé falla fathín, fuñdor tole de de faththó din nái. Fathín gas ne cónno? Gas ne cónno ín? Gas. Kuran eribálla, foribálla lode, tolottú de de yían ki? Riyal hoódde yían cónno ne náki gas? Gas. Fath zodi siyon rastát añdáror mazé loóppa, lati hái, uran hái, ujar zodi hádde óile lati uggúa há há, jáñçar bari yían yót ká buli hoi lati ar uggúa mare né? Lati ar uggúa mare. Házir uottú lama beccót zodi atikka riyallán fori zagói, toratori feñçai loi, sinat bazai, kualot bazai, matát bazai, fatiya goráibolla dua di goré né? Kiyá? Yíano gas, uáno gas, gasor mazé dur bec kom ká. Uán baijjé de, maiyafuaindór fún loi, fundor tole diyé de tálla, yíanor dam homi giyói, lati uggúa háiya, yar uggúa hár. Oçá hottú riyal hoddé yían, dami Kuran loi baijjé de tálla, Kuran dami de tálla, totta óileyó yían dami boni giyói. Dami boni giyói né? Etolla alem adde moloi sáb dami boinné de, íbar bútore ki asé de? Tóile buzá zadde Moloi Abdus Salamoré dekódde, íba asóle Moloi Abdus Salam no. Híba óilde Kuranor zudam. Kuranor ki? Zudam. Uottú beráiya dekódde. Riyal. Yíanot zodi betailla goró, Héeñtte fátiya goráite dua di gorá foribóu. Eddúr dami boni giyói íba. Elóm asé dé tálla. Aijjó aññí amólor hotá hoiyí né? Nóhoi. Yá hoói. Ítara zane de Kuranor elóm ítararé loi. Ekdóm nozane de, fonjami adde, thufi ola adde, dari ola. Kintu Kuranor elóm nái. Híba loiyóre bec kom, yían Allah hoór. Súra Zumor, 9 nombor ayat. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. Allah pake formadde, hóde zaráttu Kurani elóm asé, tararé loi, Kuranor elóm nái de tararé loi, honódin borabor noó, honódin ek dhoilla noó. Ek dhoilla noó, honódin borabor noó. Ítarar tobka alok. Ela, ín do Kuranor elóm asé de adde nái de éçe bec kom óiye de. Abar Kuranor elóm asé, kintu Kuranor elóm tái baade amol goróiya adde nogoróiya alem. Ulamaye su, ulamaye hok. Hodin bura alem asé zanoiyar bútore, ar hodin zanoiyar bútore hók alem asé. Éçe yó dini zon ek dhoilla noó. Kintu fózilotot zaiyóre, dami bointo zaiyóre, hámaka har damó asé. Beamól alem, íbar damó asé. Íba loi abbar elóm ebbe nái de íba loiyóre yó forók. Abar elóm asé, amóló asé, elóm asé, amól nái. Ítarar mazkáne yó abbar forók. Forók asé. Forók hondilla? Súra Fáter, 28 nombor ayat, Allah hoór, إنما يخشى الله من عباده العلماء. Zará niki zanoiya asé alem, ítara oboicói Allaré dhoora. Zaráttu niki elóm nái, te honódin Allaré nodhoora. Elóm asé, hóraf ham ekkán gorér, gorér dóileyó goríbar fuáñre fuáñre fecóttu zai. Mone mone afsús lage, aññí ettór ham keén goillám, ettór ham keén goillám. Kuranor mazé uggúa ayat asé, touba har kobul goríbo de sombonde. إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة. Allah pake touba kobul goríbo de har, zibáye niki nozaníyore, nozaníyore goijjé, jehalotor maiddome, nozanar maiddome guná goijjé, manúic íbar toubare Allah kobul goríbo. Tóile buzá zadde zani baade amól nogoré de, zani baade íba beamól óiye de, íbar guná maf nogoríbo, héen buzá zar ayat íbattú. Héen óile tó moloi ókkol beggún jahannamot zaiboi. Noó ze. Endila noó. Tofsir óibo de endila. Zibáye niki alem, zibá elóm ola, híbaye guná goríbar somot de zetúnor mazé guná gorér, hétúnor mazé guná yíanor sasti akérotor mazé ki óibo? Yíanottún jahel. Étunor mazé alem noó íba. Étunor mazé jahel. Íba zodi étunor mazé yían, étunor mazé zodi alem hísabe óito, íbaye guná yían gorí nofaitto. Kiyá? Akérotor sasti hámaka lazem. Yíanor mazé Allaye jahannamot dibo de yían hoói fari baade gorón honó uggúa maincór duara sombob noó. Tóile alem íbaye zanileyó zetúnot gorér hétunor mazé jahel. Étunor mazé íbar alem nái. Añár hotágin buzái faijjó né ze? Tóile ulamaye hok, ulamaye su bec kom asé. Bec komor bútore dam diya mazé zai, elóm asé, amól nái, íbareyó ebaris dam diya foribó. Kiyá? Híba tuáñttún aró ekká gorí zanoiya de tálla. Abar elóm asé de éçe bútore, zaráttu niki elómo asé, amólo asé, taráre to Allar wolir nán somman gorá foribó. Izzotot zaiyóre ki gorá foribó, ín fore hoiyúm. Age ítara nái dammán buzáidde. Dam óite, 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 óite hoddúr ó bóle, Allar egene ói zagói tará ekkuare. Ki ói zagói de ze? Onora ekká gorí dhoóñr gorí hoó na, ki ói zagói de? Ebbe ehón súti di felaiyum, añáttu yó gom nolárin. Allar egene ói zagói. Yían abar añí maik faiyír ar gal maridde noó, hádisot asé de, Rosúle hoiyé de. Ibne Maja Corifor rewayot, 215 nombor hádis. عن أنس رضي الله تعالى عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن لله أهلين من الناس. Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, manúic ólor bútore hodin Allar egena asé. Allar ki asé bóle? Sáhaba ókkole fúañti fúañti fusár gorér, قيل: من هم يا رسول الله؟ Ya Rosulallah, Allar eggán asé hoddé iín hoón, añáráre ekká dahái do na. Rosule dahái der, قال هم أهل القرآن. Rosul aláihis salame formadde, tará óiye de Kuran wala, zaráttu niki Kuranor elóm asé, tará óiye de Allar egena. Hár egena? Allar egena. Onor farar mazé thoól edde, mone goródde sanda moloi. Kintu asóle íba Allar de hás. Allar uggúa egena ahál boni giyé de yían añára hoóidde no fari. Híbar dam añár hañsé no táileyó Allar hañsé asé. Hoddúr asé de yían Allaye Kuranot nize hoór. Sura Mujadala, 11 nombor ayat. يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. Allah pake formadde, zedukkún duniyair mazé mumen asé, manúic ól asé de, ér bútore zara iman wala, manúic hoilé Sakma goillé né? No goilé? Hindu, Boddo, Kiristan beggún goillé, héçe bútore zara mumen, tarár dam Allar hañsé asé. En hoiyé de, baade hoódde, والذين أوتوا العلم درجات. Abar mumen ólor bútore zaráre niki elóm diya giyé, zará Kuranor alem, zará córiyotor alem, tarár mortoba ekkán no, dorojat bout asé. Allahu Akbar. Tóile bout zodi tarár dam tákde óile, íin dami ódde óile, ítararé loi bazíle bedami bone de né? Ítararé izzot goillé, ítarar muhábbot dilot rakíle dami bonibó de né bedami bonibó de? Ítarar hañsé za de no za, e sombonde añí onorare uggúa hádis boyan gorí. Daromi, Rawahud Daromi, Daromi Córifor hádis, 254 nombor hádis. قال النبي صلى الله عليه وسلم: اغدوا عالما. E duniyar ummot, tuáñra zodi faródde óile alem bonogói, alem bonogói. Kuranor alem bonogói. No faródde óile أو متعلما, otóba alem ólor cágird bonogói, foroinna bonogói. Dui kisim óiye né? Tin nombor ot mazé أو مستمعا, otóba alem óle hoóde yíanoré fúnoinna bonogói. Fúnoinna mani manoinna bonogói. Onoré hoiyé dé zuwa no kélaic, gan bazana no goríc. Onoré hoiyé dé yián no goríc. En hoódde óile ítarar hotágan fúnoinna bonogói. Hoówa noiyé? Tinnán. Sair nombor ot mazé hoódde أو محبا. Zodi one alem ó no bono, foroinna yó no bono, ítarar hotá fúnoinna yó no bono, héen ódde óile dilor mazé hom az hom muhábbottán rakógoi. Jahannomottu basibar sairgúa ofar, sairgúa ofar diyé dé. Óile alem bono, jahannomottu basiba. Óile foroinna bono, jahannomottu basiba. Óile tarár hotáre fúnoinna bono, jahannomottu basiba. Yíano boni no faillé dilor mazé hom az hom tarár muhábbottán rakógoi. Toi jahannomottu basibar acá asé. Hóde sairgúa boni baade abar fañs nomboror gúa no boinnogói, yíano hoór. ولا تكن الخامسة. Fañs nomboror gúa no boinno. Fañs nomboror gúa ki abar? فتهلك. Age hoódde fañs nomboror gúa bonódde óile halak óiba, dóngco óiba. Aññí hoóidde ni nobiye hoódde? Saiyó, aññí hoóir hoiba. Aññí honó hotá no hoiyúm. Beggún nobi alaihissalame hoódde hotá iín onoráre zana didde. Nobiye hoódde. Nobi alaihissalame hoódde, ar noóile halak óiba, fañs nomboror gúa no boinno. Fañs nomboror yían ki? والخامسة أن الخامسة أن تبغض العلم وأهله. Fañs nomboror yían óilde, uggúa alem loiyóre bukzó rakón, sogór kuna di di soón, sañda moloi eri, moloi ókkol kenendilla, moloi kenendilla, e dóronor bukzó, hásot, girina dilor mazé rakédde óile, nobi alaihissalame hoódde halak óbi, halak óbi. Halak óibo hoódde yían hone hoiyé dé ze? Nobi alaihissalame hoiyé dé. Hondilla halak? Accá, zodi bukzó dilot raikké dé, muk no kúle, dilor mazé cúdu bukzó raikké dé, muk no kúle, muke kessú no hoór, galagali talagali no gorér, eén óile zodi halak óibo eén hoilé, galali goillé ká? Eéne to sádharon musolmanoré gail don foijjonto haram. Fáseki ham. Yían hádisot hoór. Buhári Córifor rewayot, 48 nombor hádis. قال النبي صلى الله عليه وسلم: سباب المسلم فسوق وقتاله كفر. Musolman ezzonor, musolman ar ezzonore galagali goron nan faseki. Ki ki? Fasek jonnotot zade no nize? Musolmanore kotol goron nan kufiri, kotol goron nan kufiri, galagali goron nan faseki. Musolmanore musolmane gail dile zodi faseki ódde óile, gail yián zodi alemor belat ódde óile, en óile íbare Allaye gom gorí izzot dibo? Keén hoó? Izzot diya to duror hotá. Cúdu dile dile bukzó rakédde óile hálak óibo, en hoódde óile nobiye. Galagali tar sóalo no óibo. En óile to ítattú céc, ar no laibo hálak óite, yián óile zotesto. Abar arek hádisor mazé esposto elan goijjé, dairek Allah elan gorédde. Buhári Córifor rewayat, 6502 nombor hádis. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب. Allar nobi formadde, hóde duniyair mazé zará alem asé, ulamaye keram ól asé, tarare loi, tarare ki, zará niki tejawuzi goríbo, muhalefoti goríbo, gustaki goríbo, beyadobi horkot goríbo, hé, tarare bukzó adde hásot dilot rakíbo. Allah elan gorí de, manúic íbar loi Allah pake zuddór elan gorí de. Allar loi zuddó goríbar kómota honikiyóttu asé né? Te Allar loi zuddó goríbar kómota táile uggúa alemore galagali gorón. Bas, eddure kafi, mani alemore gail don mani en buzai diya, añí Allar loi zuddó goijjúm, en hoiyé fán. Rosule hoódde, esposto hádis. Allahu Akbar. Allar loi uddá zuddó goríbolla, mukabela goríbolla toiyar ói zargói de, en noóra. Allahu Akbar. Mor báiyain, e basito mone hoódde óile jahannamottún, cúdu alem loiyóre muhábbot raká noó, bolke tarár hañsé aái aái, fusár gorí gorí keéngorí jahannamottú basibó, iín ó cíka foribó. Yián hoór Kuranot Allaye. Sura Nahal, 43 nombor ayat. فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. Tuáñra zará nozano, ó لا تعلمون fati, zará nozano, tará alem ulama ólor hañsé, zane de ítarar hañsé zai zai cíko goi, cíki cíki amol goró goi. Tóile alemottú fusár gorí gorí solto hoiyé né ze? One zodi uggúa alem manúic zibáye fáseki ham zaher baher gorér, kobira guná gorér, mosolon, Moloi Abdul Hacim, Abul Hacim, baáre neeli dhok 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 nicár botol thaner. No thane? Endilla moloi thainne de honodin deikkó né? Allahu Akbar, nauzubillahi min zalik. Héndilla zodi fáseki ham baáre goré dekíle, one sórasóri dekó de óile, héeñtte híballa bukzó raká, híballa hásot raká, híballa gírína raká, yián híballa hálakiyotor jinis noóibo. Albatta toó muké híbaré loi muhálefoti gorón, híbaré loiyóre galagali gorón, tarforeyó manúic híballa hálakiyotor dhor asé. Kiyá? Híbattú ze elóm ín asé, elóm ín híbattú asé né honó? Nái. O hotá amólor etebare zaiyóre híba durbol óileyó, onottú ontoror mazé bukzó táileyó, dilor mazé híbaré gírína gorí faribá de. Moloi Abul Hacim keén endilla? En hoi faribá de. En no nize? Córiyotor fáisala óilde yián. Ulamaye su zará asé, taráre one bukzó, gírína, íba ekzon hás gorí íballa rakí faribá de. Zodi híbar uzu sai, am ulamaye keram ól beggún, moloi beggún endilla diya, en hoi hoi, hon noggur mazé hon moloi uggúaye ekkán córaroti goijjíl, hon ulama uggúaye honnán ki goijjíl, hín beggúnoré muúntu engorí tulí dóri, baade dóri hóde moloi ókkol endilla ya beggúnoré am gorí hoódde óile, híbattú hálak óibolla yiáne kafi, ar kessú no laibo. Duniyaiyó céc, akéroto céc. Ehanotul ulama, ulama ólor ehanot. Añárar hás gorí Ruáingar bútore no accíl, añárar Ruáinga óle beci ulama ólore muhábbot goré de eçé bútottún. Kintu ehón bortoman, accá, onora fúinno né, Arkánor mazé Moge honódin ulama ólore galagali goijjé de fúinno né? Mato. Galagali goijjé de fúinno né? Bolke buzí zará asé, tará foijjonto age siyargán diyé de duñrai neelai, óine? Añára cúddo sóge dekkí. Añára nize hoi fari, onorá yó nize zano. Uggúa alem lof faiyé hoilé, uggúa militariye, uggúa dhoóñr ofisare uddúa, kafer, kafer, ítara uddúa siyargán neelai diyé age. Izzot goijjé. Galagali goríbo to duror hotá, izzot ítara uddúa goijjé. Aziya Bangladecór zominot Allama Ahmod Cófi sáb rohmotulláhi alai, ítararé uddónto galali dedde, Aizul Hok Almodoni sáb tararé uddó engorí galali gorédde asé. Kintu gail dedde hín Hindu náki ódode musólmanor bútottú munafek adde fasek? Namate gó? Munafek adde fasek óle. Tóile Arkanor zominor modde uggúa kafere foijjonto ulamare galagali nógoré, uggúa ulamare osommani nógoré, ekkán beizzoti nógoré, bolke izzot goijjé dé. Aziya e Arkanor decór Rohingya musolman mozlum, zará ekka ekka azadi faiyérar, ekka ekka bol faiyérar, ekka ekka cúdu mattro bidecór hañsa dóri faijjérar, cúdu eddúr gumrá óite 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 eddúr gumrá ói giyé dé, ulamaye keram ólore am babe social midiyar mazé galali gorí fare dé eddúr cáhos aigiyói, gumrá óite óite hoddúr óiye zona. Allahu Akbar. Mor báiyain, añára inottú hefazot tákiyum, añára híinore galagali gorí, añárar nizor hálakiyot óibo dé. Ín asóle kessú noó, olfo solfo kessú, biyu faibolla besaráre maincé nosinétto. Ó mutura házi dháke fán, kissá ekkán asé dé. Mutura házi hoó fán, házi sábe tobar házi, házi goijjé, maincé házi nodháke. Házi sáb nohoó. Ite hoódde ekkán betailla ham gorí dile mottor házi sáb dhakibó. En hoói betailla ham gorí diyé, zon zon guwat fecák gorí diyé. Baade eçé aiyé maincé hoó, "Ó bazi házi sáb, uba né? Zon zon guwat fecák goijjé de íba né?" E házi sáb nam óigiyoi, mutura házi. Tóile házi sáb bonibolla, engorí duniyaré sináibolla, háraf hísabe siné hoódde jinis sánto beci háraf. Ei Rohingya kemfor bútottún bout báiyain de asé endilla. Híbar hom az hom uggúa sádaran dari thufi ola, fonjami ola óito, hom az hom toó diloré buz diya zaito. Uggúa musolmanor cokól uddá dahá no za ceherar mazé, endilla uggúa manúic muúntu aái baade uggúa alemor jinis ekkán tulí dóri hoóde ibáya moloi ókkole iín goréddiya, en hoódde háiya forda nái. Zibáye hoiyé, zibáye goijjé híbar nam dóri, híbaye goijjé de yíanor sobut soho, híba ekzonoré hoi faribá de, nohoitó nohoir hoógoi. Kintu am ulamaye keram ólore goródde óile beiman óibar acongka asé. Kiyá? إهانة العلماء كفر. Ulama ólor ihanot kufiri. Kufiri hoódde yían óilde cóñço jinis noó, aste aste kufirit foóñse goi de. Munafek boni giyói de, beiman boni zargói de aste aste, kufiri gorédde. Ulamaye keram ólor ihanot gorí gorí, héen ódde óile híba uggúa Arkanor zominor buzi ól ziíne izzot goittó alem ólore, tattún aró hóraf noó, éen ói zargói. Etolla añárar ulamaye keram no táito, añárar fuaindór cíkka, añárar imani taalim, añárar fuzzíyain hoçé zaitói, añárar din dórmo hoçé zaitói, endilla ói zaitói. E ulamaye keram ólore ihanot añárattú basa foribó. Hálak óibo hoiyé dé uá, e sombonde aññí onoráre hokkán jinis onorá buzó de héntu hoói. Etukkún fán Kuran hádis tó boóut hoiyí. Ehón iín buzón né no buzón yían aññí ót gorí no farir de, étalla yá eçé lamiddi. Ulamaye keram ólor ehanotor sombonde, keén hálak óde sombonde Allama Rumi rahmatulláhi alai eggúa dhoóñr dhái bóle juan fathi, thuris giyé, thuris. Thuris buzó né? Beraitó giyé dé eri. Beraitó giyé dé eçé guñça juan fathi dhoóñr uggúa dhái. Eçé bútore uggúa asé dé beci akol ola, beci demak ola. Híte uitará beggúnoré hoódde, "Ó báiyain, añára toó thurisor mazé baáir óilam, añára agagura berair, hossá bissá beggún furai zailgói, uáicca uddá táa foribó, héen uggúa mouka asé. Zodi añáráttu beggún furai, thiañ fucá no táki baade uáicca táa foillé yó, murar fata hái hái tákiyum, tarfore yó áñtissó táñtissó dóriyoré no háiyum." Áñtissó hodin duñre duwa, íinoré búk bicí laiggé bóli hoi áñtissó zórai hái no felaiyó. Ekzon bicí akol ola maincé hotá yían hoiyé. Zeénoré eén fúrai giyói, thiañ fucá céc. Ehón kessú loon no fai, hálote mojbure áñtissó há no forer. Ódode zoñlor bútore áñtissó loot fai, zóraiyóre áñtissó ibá hái feláiye hoekzon mili. Akol ola manúic zibáye hoiyé, íbar hotá yían fúni, íbar fúañti ar dui tinzon sáñti asé, ítara no há, fata tata hái óileyó zindigi goijjé, tará no há. Áñtissó zórai zeéñtte hái feláiye, ehón áñti ódode sóitto giyé dé entú, guri gari áñti ai, dekédde só nái. Háiyoré ítara duré mikká neçi roiyé uá, luçi roiyé. Yá kissá hoiddé, uzur, só na, sók tok keén tiyali gorí feláiye. Etummá Kuran hádis hoiyé de no buzé de ót faiyé aññí. Tóile iín hoiyúm de ela. Suk tuk tíyali gorí félaiye. Tíyali gorí kúcbo far, muhábbotor kúcbo. Maye hámaká tó fuar muhábbotor kúcbo hámaká fa. Yían Allama Rumiye ceérot tuli dóijje. بوی رسوا کردم کر اندیشه را، پیله داند بوی بچه خویشه را. Uggúa futor muhábbotor kúcbo añára zeén fai héndilla, ódode añtiniye, añtiye borabor kúcbo fai félaiye, hone háiye de yían fúঁi fúঁi ekkuttú loti tuar. Tuar mazé foóila cúrut ná há de yíot foóñicce. Ítararé fúঁi túঁi sai, kessú no goré. Ai baade arek dhái asé de yíot ai. Ítararé lof fai baade fúঁi sai mottor futor kúcbo faiye. Muhábbotor kúcbo íba, futottú, futor gusto ín ítara háiye dé, áñtir yían faiyé. Fai baade taráre añsari añsari zeto zone háiye, beggúnoré cetthar mazé uñri ceththa gorí félaiye. Ehón oçá hottú asé dé, ná há de ítara, ítararé fiçór uore loi, cída boni, aste aste aní aní, dhairek tarár zaga elaka ziyán asé, yíanor mazé aní gola diyé. Izzot diyé né? Bará diyé né? Uitararé hái félaiye né? Mari félaiye né? Hálak ói giyé né? Ki buzíla? Yían buzóiya. Áñtir baca óilde, áñtir hotá óilde, muhábbotor ziyán jinis asé, asóle muhábbotor kúcbo íba fa né no fa, e sombonde areggúa ceer hoiyé yían. گفت پیغمبر که بر دست صبا، از یمن می‌آید دم بوی خدا. Muhábbotor kúcbo hoddé yían fa de yíanor dolil. Allar nobi formadde, Yomonottún añáre muhábbot goré dé kúcbo far. Wais Koroni, Wais Koroniye nobire muhábbot goré dé yíanor kúcbo. Nobi alaihissalame Mokkar zominottú tái, e Yomon decottún kúcbo aiyédde kúcbo íba far. Muhábbotor kúcbo hoddé durottú dai. Tóile izzot adde sommanor mazé zai. Ehón hoito saádde áñtir baca óilde, añáre háiti bóli, añáre goittí bóli, añáre zeén goríbi goittí bóli, yían aññí bordac goittám. Tui añáre nogorí baade aññí zaré muhábbot gorí, añár só, añár fua, iínoré muhábbot gorí dé, híinoré keén tui zorai há félaili, yían aññí honódin bordac nogoijjóm. Añáre goittí bóli yían aññí bordac gorí faittám. Añár só, eéngorí muhábbot gorí dé, ítararé zettá honó tui hóti goijjós, hái félaiyós, aññí toré ar saittám noó. Allah pak Robbul Alaminor egana hoódde, ahál hoódde duniyar zominot manúic ólor bútore Allah muhábbot goré dé hoódde, ítara hon tará? Ulama noó ni? Allaye muhábbot goré dé, Allar egana hoiyé dé nobiye hon taráre? Ulamaye keram ólore. Ze ulamaye keram ólore Allaye muhábbot goré, Allah hoódde tui añár loi naformani gorór, zuwa kélos, gaza hos, mod hos, zena gorós, ziín goríbi gor, iín beggún Allah goródde, añáre goillé yían aññí bordac gorír, toré aññí kessú nogorír. Sára rait guná gorí baade yó binna fozorot aññí toré borabor nasta hábair, golar mazé atkai félai, mari yó nofélair. Añáre goillé iín aññí bordac goríyum, kintu aññí muhábbot gorí dé ulamaye keram ól, taráre zodi laros, taráre zodi ehanot goros, tóile aññí honódin ar bordac nogoijjóm, tor loiyóre aññí zuddór elan gorílam. Átiye zeén bordac nogoré só aiyé dé yían. Thík todruf muhábbot goré dé Allaye zaráre, ítararé zodi honíkiye hóti goré, ítararé zodi galagali goré, bukzó raké, honódin yían Allah ki nogoríbo? Bordac nogoríbo. Añár hotágin yá buijjó né ze? Tóu huzur ín gail dedde noó to. Honíkiye galagali nogoré. Eéne mukóttu ziín hoór ín gail néki? Hotáttu buzá za yían gail né náki, saictha gail né hóraf gail? Maincóre gail diya foré néki? Hotá hoibár cómot mazé otometik buzá za. Hondilla buzá za dé? Manúic uggúare aññí munafek en hoó noforé, aññí fasek en hoó noforé, aññí misá en hoó noforé, aññí hoóidde yíanor mazé aññí endilla en hoó noforé. Hotáttu buzá za manúic íba hoddúror. Zendilla néki, بوی کبر و بوی حرص و بوی آز، بوی کبر و بوی حرص و بوی آز، در سخن گفتن بیاید چون پیاز. Hattú ohónkar asé, hattú tokobburi asé, hattú hékarot asé, hattú hínsa asé. Iín otometik tar zubanottún hotá loi buzá za. Zendila niki manúic óle mukót fiañs kái baade hotá hoibar somot mazé, aññí fiañs kái yían hoó no foré, hotáttun otometik buzá za, tattú muhábbot asé né bukzo asé. Fiañs káile aññí fiañs kái beça hoó no foré. Hotá hoibar somot fiañs kái de yían neele. Hú bu hú. Hotá hoibar somot mazé hattú ehanot asé, hattú grína asé, hattú hásot asé, yían otometik bair ó. Bair ó né? Manúic uggwar hotá loiyóre buzá za de ite bicí ragi, ite bicí tokobburi ola, ite bicí ohónkar ola, endila buzá za. Tóile añára iín hoóidde noó, añára muhábbot gorí, eéne mukóttu 1000 bar muhábbot gorí hoilé óibo né? Eçé hottú zodi ar hodin neele, tóile buzá zadde, tuáñr hotáttu buzá giyé de, tuñí muhábbot goró náki bukzo rakó de yían. Astagfirullahal azim. Asóle zaráre muhábbot goré, ítararé zodi honíkiye kessú goré, yían asóle bordac gorá no za de, yíanor mesal ar uggwá Acraf Ali Tánwiye diyé, yíano diyé onoráre. Sár adde meçóm sinó né? Zamai bou dóro na. Zamai bou duizon mili bazaror mazé, marketot, bazarot neille de thaimot, fini fini zóror mazé, sossorainna né rasta? Fini fini zór dile rasta sossorainna no ni? Sossorainnar mazé uggwá Allar woli añçi aiyér de thaimot, zamai bou dinizon marketot zargói, atikka sossoran fori, uggwá buzurgo, uggwá Allawala, híbar sossorane meçi foijjé de meçómor gat. Fut foijjé de sossorar mazé har gat? Maiyafuar gat, bouwor gat. Bouwor gat foijjé mottor, zamai to bouwor muntu hiru, hiru kualar dua. Dam gorí aññí diyé suar, Allawala manúic íbaré. Suar diyé baade hoódde, ar no hoódde né, eçé kella hada boraiyós? Añáre gat diti bóli, añáre maitti bóli, añár gat foitto bóli aññí bordac gorítam. Tui aññí muhábbot gorí de en añár adoror bouwar gat ken felaili? Bordac goijjé né? Mari diyé zano ni? Mari diyé. Ehón fuañti fuañti Allawala wa zaite zaite hoddúr zai, uggwá bóle saár duainna duan kuille. Íte manúic goijjé de uggwá Allawalar diyóre duannan udbódon goríyum, ek kap saá hábaiyum, ek goloc dud hábaiyum, en hoi manúic goijjé. Allawala íba aite aite duanor muntu foóñsser ar, e sódor saár duainna, íba yó hoódde bóle, dóro, manúic goijjé de, ek goloc dud hó, iín aññí onolla manúic goijjí de. Allawalaye dudor kaf íba loi baade, há cúru, hái baade Allar hañsé hoódde, "Ó Allah, tui en ken faros, en ken faros, hotún agottú tui añáre fiça hábaiyos, suar hábaiyos, yíantu eddúr aní baade abbar dud hábor, Allah, tui en ken faros, tui suaró hábai faros, dudó hábai faros." En hoi cúkuriya tukuriya goilló. Meçóm adde sar, duñri dári agagurattú solafira gorí bazar, ei, itar kissá hossó yá. Agagura gúri gári, bazar sázar gorí, beggún nal nita ói, aizar goi de thaimot, fotór mazé suá fira biyaram óiye fán gorí, dórforai, dórforai, sar mori giyói. Ehón bouwe bisar dedde, somazore, hóde uggwá Allawalaré engorí uggwá suar maijjé de, yíanor mazé ettór boddua diya foré né? Engoríyore boddua diyore añár zamaiyó mari féla foré né? Uggwá suar maijjé de eri. Maincóre zehóne hoiyé, manúic ól beggún ói Allawala íbar dorbarot zai, hoódde bóle, "Tuñí Allawala manúic noó né, maincóre boddua di ká mari félo? Ar noóile uggwá suar maijjé de yíantu tuñí maf gorí di faittá, maf gorí no di baade eddún boddua di baade mari ken félaila?" En hoiyé mottor, ela Allawala íba hoódde, hóde aññí íbare, íba añáre maijjé de kiyólla? Hóde íbar bouwor gaar mazé hada félaiyó de étalla, fút félaiyó de étalla, fút félaile mottor mara foré né ki? Asóle mara foijjé de bouwore bicí muhábbot goré de étalla, híbar gaar mazé fút baijjér ar bordac gorí no fari suar maijjé de. Allawala íba juab dedde bóle, ela báfi soó na, uggwá duniyar maiyafuare muhábbot goré de, íbar gaar mazé fút foijjé de, Yían honó zani fúniyo no, ozanar mazé foijjé goi de. Yían zodi íte bordac gorí no fari, suar maijjé de óile, añáre uggúa muhábbot goré de Allah asé, ze Allah ye añáre muhábbot goré, en óile fúñçor bodola zodi suar ó, suaror bodola añáre muhábbot goré de íbaye moot no dibo né? Aññí kiyólla moot ditam zon zon? Añáre uggúa muhábbot gorí asé de íbaye diyé de. Híbaye muhábbot goré de íbar gaat fúñth baijjé de bordac gorí no fari suar maijjé. Añáre muhábbot goré de íbaye ekkore mari félaiye deri. Hálak. Hálak óibar rasta. Yían óile kafi. Allah walar bodduwa. Eddúre kafi. En óile ulamaye keram ólor ehánotor mazé eto boro zodi zillot, eto boro ehánot gorár mazé zodi eto boro hálakiyot, hítarare ehánot goillé gom óibo né náki izzot goillé gom óibo? Izzot goillé gom óibo né ni? Izzot goillé hoddúr dami bone de, sombonde areggúa hádis boyan gorí onoráre. Ashábe Kahaf fúinno né honódin? Forinna fuain dudda no fúno niki? Ashábe Kahaf no fúno? Iman basaibólla kafer baccár decór mazé baccá kafer de, bút fúzar de, beggúnoré sibi dóri dóri. Jowan, sátzon jowan fuain, 10 zon, sátzon, bout dhoilla rewayot asé. Sátzon, 10 zon, tará ekkuare gañt kuri bútore goillé ói de héndilla wakiya onorá no fúno yar age? Sura Kahaf. Sura Kahafor mazé gúñça wakiya asé, ínoré hoó de Ashábe Kahaf. Ítarar fúañti uggúa kuñur accíl. Ki accíl de ze? Ashábe Kahafor fúañti uggúa kuñur accíl. Kuñur íba ze gator mazé goillé goi, gator muúntun kutta íba sob somoi soói tákito. Ítararé faára dito de kutta íba. Zará gat kuri bútore goillé goi, ki basaibólla goillé de? Iman basaibólla goillé goi de óile, ítara Allar forman bordar né naforman? Forman bordar no, ín Allar woli. Allar woli no óito bóli iman basaibólla héçe no goilto goi. Iman basaibólla héçe goillé ói de, ín óilde Allahwala, imanwala, taráre muhábbot gorí kutta zibá giyé, kutta íbaye tarár faáradari goijjé de, muhábbot gorí né ducmoni gorí? Kutta íbaye Ashábe Kahaf zará asé, taráre muhábbot goijjé de yíanolla. Hádis corifot formadde, jonnotot zaibo de, jonnotot zaibar somot de Ashábe Kahaf olar fúañti e kutta íba insánor cókol boni, Ashábe Kahafor fúañti Allah pake kutta íbare muhábbot goijjé de yíanolla jonnot dibo. Uggúa kutta zodi Allahwalare muhábbot gorí, insánor cókol ói baade abar zodi hoçé zai fare, jonnotot zai fare, abar eçé hottú soóya. Musa aláihissalatu wassalamor mukabalar mazé biyadofi goijjé de Bolam bin Baur. Musa aláihissalamor mukálefoti biyadofi goijjé de Bolam bin Baur. Bolam bin Baur zibá hoór, híte óilde mustajabud dawa. Át tulibar fúañre fúañre Allaye dua kobul goré. Héndilla dua kobul goré de Bolam bin Baur. Te cúdu Musa aláihissalamor mukálefoti goijjé de, biyadofi goijjé de. Íte otoso uggúa Allar woli mikká manúic. Ar noóile ítar dua Allaye kobul goré hoódde no ni? Mustajabud dawa. Ítar dua zodi Allah kobul goré de manúic ódde óile, íba uggúa Allar woli nán no óiyo? Endilla uggúa Allar woli ói baade yó zodi uggúa Musa aláihissalamor mukálefotir mazé biyadofi goijjé de, gustakana goijjé de, yíanolla Allah pake íbare kuñuror cókol bani jahannamot daibo. Kuñuror cókol boni jahannamot zargói de uggúa manúic biyadofir karone. Uggúa kuñur manúicor cókol boni jonnotot zargói de, cúdu Allahwalare ki goijjé de? Muhábbot goijjé de tolla, izzot goijjé de tolla. Cóitan jonnoti né jahannomi? Jahannomi. Onorá faisala di félaiyo, jahannomi no. Kintu cóitanore dun ebadot goijjé de endilla manúic duniyait táibo né? Duniyait táibo? 600 lak bosór, 600 lak bosór ek koule, 600 lak bosór ebadot goijjé de hone? Cóitane. Cóitane 600 lak bosór foijjonto ebadot gorí baade Allahwala boni giyói né? Cóitanor nam asmanor mazé ek ek tobkat ek ek nam. Abed, zahed, alem, zaite zaite fóricta ólore uddá fonná foraiyé de hone? Cóitane. En barik ói baade yó cúdu mattro Adom aláihissalatu wassalamor loi mukálefoti goijjé de no, cúdu Adomore izzot tán no goré de. Gail diyé de né náki cúdu izzot no goré de? Izzot mani sójida goitto hoiyé Allaye, izzot goitto hoiyé deri. Kintu izzotor sójida íba Cóitane no goré de yíanolla 600 lak bosór ebadot beggún borbad zaigói zaigói. Yar fore hálakot dorozat zai ekkuare jahannomi boni giyói. Allahwalar izzot ziyán asé, cúdu izzottán no goré de durot zodi cóitanor edún ebadot borbad zai bade hálak ói zargói de óile, sára zibon borolla jahannomor de óile, hétte añára zodi bugzó rakí, galagali gorí, hé Allahwala ólore, eto boro boro muhaddisine keram ólore, zodi añára mukóttu endilla báca zodi nelai de óile, ítarar thái asé né ar? Mató na ze? Asóle híin nela de bóle, añáttu ekkán dhác gorí cúdu ekkán hotá monot foré. Imam Azom ki Ilhami Jawabat uggúa kitab asé. Imam Azom ki Ilhami Jawabat. E kitab ibár mazé ekkán hotá leikké Imam Azom rahmatulláhi alai, zibá añárar mozahab, Hanifi mozahabor imam, Imam Azom. Híba lekédde, ekdin bóle sóforot bairiyé, murid ól asé, cágird ól asé. Zaite zaite hoddúr zai fotor mazé fuain hodine bol kélar, kéladula gorér. Bol no kéla né? Kiriket kéla hodin no sino? Kiriket kélar, bol kélar, kéladula gorédde thaimot hotát gorí bol uggúa fori aigiyói Imam Abu Hanifa sáfor muúntun. Fúañti murid ól asé, cágird ól asé. Bol loi aái foijjé gai de hoçé? Imam Abu Hanifar muúntun. E kéladde eçé bútore eduggún fuain, 20 30 zon, 50 zon loti fuaindor bútore honikiyóttun cáhos nái, honikiyóttun himmot nái. Imam Abu Hanifar muúntu zai bol loi aníbar honikiyóttun komota nái. Himmot honikiyór no der, zar zar mote tete át bukot di dite dekki. Eçé bútore hotát gorí ezzon urha bolar nan neeli duñri zai. Bol loi bóle átot loi duñri aizar goi de thaimot Imam Abu Hanifa sáfe hoódde cágird ólore, e mor cágird ól, murid ól, tuáñra bol loi giyé de fua ibár ekka gorí tuáñra talac gorí so, oboicói fua ítar honódin baf thík nái. Ítar baf thík nái tuáñra so. Cágird óle, murid óle, talac gorí, tahakik gorí saádde, haze baze ítar baf thík nái. Ítar zodi baf thík táito, ítar zodi zonmogan sóhi óito, íte zodi adob faito, ítare zodi torbiyot di zanito, aziya eduggún ulamaye keram, héçe bútore añí Imam Abu Hanifa, añárar muúntu uggúa bol foijjé de, edún fuaindóttu himmote no dóre, híte aiyóre loi zon mani, buzá zadde hámaka ítar bezal asé, zonmot bezal asé. Thík todruf ulamaye keram ólor ehanotot zara lame, ulamaye keram ólor muhalofotir mazé zara mate, ulamaye keram ólor ehanot gorí gorí zara olfo kessú manúic ólor hórabi deki dekaiyóre, am ulamaye keram ólor ehanot zara gore, nobir wares ólore, muhaddisine keram ólore, oboicói hotá yián loi buzá zadde tar cáhos ká óiye, eduggún asé lak lak manúic, kuthi kuthi manúic, edúnottún cáhos noór. Héçe bútottu ezzonottú, duizonottú, fañszonottú ká óiye, buzá zadde tarár zonmor cómoccá. Buzá zar né? Namator kó? Ar noóile edún maincóttu gal nái, ítara noká hoó. Hoddé somodde Allar waste halakiyotottú basibólla, duniyat de akhérot añárar faida óibolla, añárar izzottán faibólla, Allar hañsé dami bonibólla, uggúa izzot gorár karone zodi uggúa kuñir manúicor cókole boni zodi jonnot fadde óile, añára zodi izzot gorí, manúic ólo, manúic boni, manúic boni baade, ulamaye keram ólor sáñti boni añára jonnot no faiyúm? Inde cóitan. Cóitan noó ze. Asóle cóitane engorí berai dóijje de ítare. Kiyólla dóijje de hoi faro né? Decór mazé kura tura accíl né onoráttu? No accíl? Eçé asé né? Decór mazé kura accíl de, kura ín háibolla ki aiyé? Cíyal aiyé. Cíyal kura háito ailé, kuraye zodi kura zodi háito ailé, héçe zodi kuñuccó fadde óile, dhoóñr rata kura faile uddúa, kuñuccó faile rata kura ibá bad di, kuñuccó zibá asé ibá galot loi cíyale loi zaibói. Ki no loi za? Kura no loi za. Kiyá? Kuñuccó ibá há de né? No. Baijjai baijjai añsari añsari mari féla de. Kiyá? Kuñuccó ibáre en sóore bóre mari félar ká. Cíyalle buzedde tore añáttun cóñço táite baijjai baijjai céththa gorí mari féla foribó. Tui zodi dhoóñr ódde óile, añáre tui fara goli honódin, fara goli baade, farat zaile honódin fara goli añáre tui kura dóitto no dibi. Dhoóñr óile to tui añáre fara goilde no dibi, toré cóñço táite mari felóm. Ziín forinna fuain asé, talibe elom ól, tóile taráre cóitane engorí berai dóijje, e fonná no foris, e cótani gor, e dagoi, ín kiyólla hoódde? Hoódde, tui zodi dhoóñr moloi bonile, dhoóñr zodi alem bonile, maincóre waz goribi, maincóre nosihát goribi, maincóre dinor fotót dawot dibi, hétte aññí saidde taráre jahannamot loi zaibolla. Tui manúic beggúnoré hedayotor fotór mazé thanibi, dhoóñr óile añár has goittó no dibi. Toré ekká cóñço táite mari felóm buli hoói, gura hale fonná foribar thaimot mari felaibolla sesádde. Cóitane bazi táikke de engorí. Asóle cóitane bazi táikke mani ítararé deéi no fare de, Allaye muhábbot no gore de, en no? No. Cóitan óileyo cóitani gorédde baijja mari felaito saádde. Kuñcó mare fán ciyale, en buzíyum de, en no ni? Añára zodi ítararé muhábbot no gorí, mosóit modrasa ulamaye keramoré zodi añára muhábbot no gorí de óile, añárar ziín mufti, muhaddes, dhoóñr dhoóñr alem, olfo 2 bosór, 2 bosóror bútore zedukkún guzori giyé goi, híndilla añárar bútottu ziín ehón asé bortoman, taráre yó Allah pake tuli loi zaiboi. Añára zodi muhábbot no gorí, taráre yó loi zaiboi, tuli loi zaiboi. Elóm Allaye duniyattú tuli felaibó. Endilla uggwá hádis asé, Buhári Córifor rewayot, 100 nombor hádis.